Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 22, versikulo 10. Lisyam ti tao amang ipagarop nga isulaang tinalaing, kat sumardang ti supyat, panagaapa, kan panang pabpabain. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Mami, asino ti kinasarita ni Daddy iti cellphone na? Ungungtan namat. Ay, jay empleyado ng awan amuna. Ha? Awan am muna. Kasano anak kaadal, no awan am muna. Saan mon nga amuan? Basta, amin akakadwami ijay opisina, awan amuna. Da kami laang kinidadim tinalaing. Nalaing nga agungat ni Daddy. Apay ana ibagam tikas na. Hindi na panak iji opisina yo. Saan nga mo ti empleyado asumo nga dak? Nangag ko nga ibagbagada. Anaungat kayo kano kan ni Daddy. Asino kadakwada tinang ibaga? Saan ko nga amuno asino kadakwada, Mami? Basta nangag ko ti saritaan da. Agasam, nangag kano ni John apag sasaritaan da ijay opisina, anaungat ta. Dagiti awanan ammo nga empleyado. Inton ko an sino katak ida amin. No adda makitak akasukat da, talaga asukatan ta ida. Anya pa'y ngay, datakit din ti kalabanan da. Datapay laang ti boss. Di dakat agbain iti boss da. Nalipatan dan adata ti boss. Kastakit din ti bagada. Ha, talaga nga awan utang daan na imbag anakam. Awan babain da ko nama. Awanan da iti modo. Mangkita akman iti mangsipot kadakwada. Tanuan niya ti mangagda. Idanon na kadata. Wen, kasta ti aramidem. Apay anagbayag ka si mangkan. Di magas kamanan iti ayan ti babaem. Traffic. Jakmet mabalin na pagnaan. Taad dayo no magnaak. Apay adi ka imawag. Lobat ti cellphone ko. Nalipatak nga in charge iderabi. Ha? Adda manen rason mo. Amok at tila di magdagasam manan. Sa dino ko ma. Na-traffic ak nga rod. Jackpot yan day tangay bagbagam. Adda manen dinagasam day tati amok. Anya kalaki din aya. Sige, tagtrabaho ako. Makapaawan ganas ti agtrabaho. Agtrabaho kayon. Anya pa ila ang timulmulang langan nyo. Nagbastos at talaga dagiti abos tayo. Oray ado tayo as iimatang. Aga padalat nga gasawa. Ay, awanan da iti modo. Ay na, kaslawan nga ron nagadalan da. Kunada na laing dang bastos damat. Ay, nagalas ti ugali da. Inuray da kumaanapan da iji balay da. Sada nagapa. Mapukaw ti respeto tayo kadakwada no kastada ka na yun. Kunada abos da, ngam agunggunay da mo ta bastos. Oy, kita ni Sally oh. Kumit kita ka data. Ay, sip-sip da ita. Kaya't nati pumapel. May samat day nga aso-aso ako nada. Agin sasayat ka dagiti boss. Ngam liblibyan na ida itiliklikod da. Nalaing matday tayo di kalukwan. Hoy, agtrabaho tayo. Ang mga nutila ipulpulong nantumanen kadagiti boss. Aday baga, ngam saan mo nga ibagbaga nga imbagak ma'am? Oh, anya day ta. Ibagam, tasaan ko nga ibagbaga. Ay na, ma'am. Bastos kayo kano. Kunada Mercy, kan Jenny. Anya, kasta ti kunada. Ha, trabahador ko lang ida. Kastakit din ti bagbagada. Kasla kano awan nagadalan nyo, ma'am. Makita dagitadwa. Kisayak ti sweldo da. Ay, siyak nga'y, ma'am. Ako ha, ikan ka iti allowance mo. Basta ibagam, nuan niya ti mangag mo nga ibagada kontra kada kami. Ariglado, ma'am. Saan nyo nga ipadlaw nga adda imbagak kada kayo? Wan, di ka madanagan. O sige,
Inton pangal daw, kadwada ka amangan iti restaurant. Altawan, ngam awan pa'y laing jay sip-sip. Kas kalagdada mo, kanayon mo't akasta. Ngam no datati matraffic kat maladaw ta. Ado asa unibos. Anya nga ta timpakpakanday jay asip-sip ka dagiti boss. Ay, pinaangutan na nga ta iti gayuma ah. Anya kumaagayuma. Ay, jakman amo. Kasta unay ti panangisakit day ti day ti asip-sip. Ti ko namkit di, iso ti pan naka-secret agent da. Super sip-sip. Tapno laang makapapel. Hoy, agbirok taman kit di iti umakaranta at trabaho. Ang mga numaalisan ta iti nagalas nga ugali da ditoy. Anya matanday ti report mo? Nagado ti kamalina. Sukatam. Apay ka di, ma'am. Kasta mo ti sales iti day ti alawas. Iso aday ta ti report ko, ma'am. Baliwam. Ti ibagak ti report mo. Saan aday ta report mo ti masurot? Kasta ka di, ma'am. Sige, sukatak nga rod, ma'am. Nabaybayag kan ditoy. Ngam di mo pa'y laam mo tar aramidam? Sorry, ma'am. Ala, iyag mo to ijay lamisaan ko numalpas mo. Kita agpay nga umuna, sakbay ama ipan iti lamisaan ti manager. Matungpal, ma'am. Api-api nabaliwan ni boss ti report mo. Jakman amo. Diya imbaga na ti ikabil ko kano iti report ko. Iso ko mga ruti nga ramid tapno awan ka mali. Bayam lataditan. Bus nga rod kano. Awan pulos ka malina. Patsyom nga awan ka mali na. Mayat ko mga rod ati aramid na. O sige, taramida kwan. Amang ano agngiwat manan ni boss. Ay, sige. Tama nga no sumangpit manin jay sip-sip a tao. Nasa umon. Agipulong tumanan day jay. Basit ti sales itang alawas. Saan anadanon ti kuta? Kasano da ito yan? Ay, awin nga rod. Imbes adakkel ko matimaita da bonus. Saanen? Sayang. Si kantumat ngamin. Ado ti palpak mo. Apay man na siyak. Ar-aramidak laeng ti rumbang. Rumbang kadi jay aramidam. Ti panagbababaim. At dayta ka manen. Anya ko mati connection dayta. Ken awan babaik. Malas ti agbabae. Imbes aswerte. Awanen Awanen ti dakkel kumaabonos. Kalukwan dayta nga ibagbagam. Ala, ibagam kadagiti empleyado. Amasapa da asumrek. Ken ag-overtime da. Rumbang lang. Tapno makasubot ta iti pukaw ta. Masapa tayo asumra. Kan masapol nga ag-overtime tayo. Saan tayo anadanon ti husto kuma-sales tayo? Amin tayo ka di, ma'am. Rumbang lang. Awan ti maladaw Saan kami mat amaladladaw kan ni Marcelo, ma'am? Iso nga rod nga ibagbagak. Tapno saan kayo amaladaw? Matungpal, ma'am. Darasin nyo nga mintag trabaho. Tapno masubot tayo ti rumbang sales tayo. Ma'am. Awan pa'y lang ni Sally. Isupay ti maramidan na kumano masapa asumrak. Bayan nyo day di asani. Tada importante nga inaramid na. Umay to Sige kitin. Agawaan nyo ti agtrabaho. Tani, mapanakon itilamisaan ko. Hoy. Dayjay mo't asali. Pampanuy-nuyan ta ngamin. Ay, ano santa, taginayo manangarod ti boss. Hoy, anda kumamot magatang agayuma. Tay karigatak ti gumatang. Apay analadaw ka? Isupay ko mati matrabahwam. Oh, apay adamagan. Dinto pa'y damagan ni Ma'am Sara? Si kakit din? Kasano? Kat imbagadang ag-overtime tayo. Idinto ta si kakat maladaw ka mat asumrek. Kan masapa kang agawin. Unfair. Saan asyak ti pangibagaan nyo? Hoy, sali-sali ka lang itinaparta ka trabaho mi. May ramraman kami kat nga rod. Sapay naglaing asumao ti boss tayo Mas daawak mo't iti kinalaing na nga agsaw iti saan anasaya at awagas. Ay, dayjay kunadaan na rugi ta pa nagdildila. Ay, sao? Kayo la sao? Ay, mapanak man lang at iti table ko.
No saan da ko pinanoynuyan ni Sally asumreglaang no kay kayat na. Di nasaya at ko ma. Day ta nga rod kat. Saan ta kumamit ang may ramraman? Isupay kumamit ti matrabahuan na. Ay, hanya nga rod. Ano santa takas to'y kat nga rod tinatumpungan ta boss. Ay, kaano ta nga ta makatumpong iti nasaya ta, boss? Jay kumamit nasaya ti panagsasao ken ugali na. Adan tula siguro no agsapol ta. Saan ta kumanatari gagayan ti agsapol iti sabali at trabaho no nasaya ta iti boss ditoy? No adalakat makita ta na saysayat o di umakartan. Wala. Uray na baba ti sweldo. No lakit ta tao ti boss. Anya ti Madam Magsali. Ay, kwa ma'am. Kasla kayat dati umakar. No adda umakaran da sa bali at trabaho. Awan tinasakit abakrang ko no pumanaw da. Ado di ta ti mabalin ang maalang nga empleyado. When ma'am. Huh? Anya kumangay no pumanaw da. Saan asyak ti karkaritan da kunakmanan? Jak pagtatakkunan ida. Iso na lang, tano pumanaw da. Ang mga no saan unay nga ammo dagiti kabarbaro asumukat ti aramidan da, ma'am. No pumanaw da. Adda amok amabalin asumukat kadakwada. Kasta ka di, ma'am? Wan, uray na yunak ti sweldo da. Anya ti ibagam. Tain may ka dito'y ayang ko. Ay, padasan ta ti ag-apply iti nakita ka mabalinta pagtrabahuan. Sa dino. Iti batog ti dakkel abaro apasdik iti town. Iti pagurayan ti lugan. O sige. Barang may mayat ti boss ijay. Nagdamdaman kak nga rod. Ket mayat ka no ti ugali ti boss ijay. Saan ka no analaing asumao? Nasaya atong kasta. Ala, padasan ta ti trabaho iti sabali. Barang saan abastos ti boss. Awan pa'y sweldo tayo, tabas city sales. Sapay Jody ti panagbayad ti kuryente. Abang iti balay, kan awan aminan. Awan mabalin tayo, tawan pa'y nga rod sweldo tayo. Ay kwa ma'am, mabalin ka di ti bumali. Ada ka numat interview kini Sally. Anya manenday tang ibagbagam si ka Marcelo. No anya ti kayat kong aramidan, iso ti masurot, tasyak ka nga rod ti boss. Ay, kasapulak ti igatang ko iti agas ni nanang ko. Oray siyak, ma'am. Kasapulan mi mo ti kwarta. No saan kayo ang makaanos? Adda kada kayo dayta. Nalawa mo tiri daw arwaran nyo? Oh, nangagyo timbaga ni Sally. Ay, sige nga rod ma'am. Subyekto ti sweldo. Oray siyak, ma'am. Umay kon to sublian ti sweldo. Kasano nga itan? Pimanaw matan dagiti empleyado ta. Masapul nga agsampul ta iti sabali at trabahador. Parikot ita dayta. Pinanawan da tamatan. Kunkunak laang dayjay. Ngam impay-pay suda matan ti pimanaw. Ala, awagam ida. Barang agsobli da pay. Inawag akon, ngam kunada asaan ka nun. Nasingpet ka nung aming tibos da ijay imakaranda. Nalabas ngamin ti panagniw-ngiwat mo. Manon ti pimanaw nga empleyado ta. Jay dinungdungo ta nga empleyado. Di tamat mapangnamnamaan. Takanayon mat amala daw. Agbaliw ta ngaminan. Tapno agbayag dagiti empleyado ta. Ala, ikagumaak tagbaliw. Tapno at dagbayag nga empleyado. Ang kasanon no awanin ti mayat nga agtrabaho dito opisina. Di ad-adan ang maawanan ta. Boss man, wano gagangay lang nga empleyado, agrin nispeto tayo latta, tagpapada tayo iti imatang ti apo. Nung narespeto ka iti empleyadom, namnamaamat nga agraamdakan ka, kan ipatagda ti trabaho da. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo.
Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 13, versikulo 16. Agpanunot nga umuna ti manakam a tao, sakbay nga ibanag na ti aramid na. Ngem ti maag, ibotaktak na ti kinaignorante na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adamot ka barbaro akaruba tayo. Nagyan na iti kwarto a pinanawan ti sigod akaruba. Barang no saan akas iti sigod, adi da makabayad iti abang da. Iso a pinapanaw ti akin kuko iti balay nga babangan da. Ay, nanginamot nga min ti abang ita. Nubasit laang ti sweldom, saan nga umanay iti iso amin a masapsapol. Iso a masapul ti aginot, no kwarta ti pagsasaritaan. Iso nga rod asaan ko agatangan ti awan ka usiskan na. Ang mga no ada emergency apakasapulan, kat awan kautan. Day ta tirumbang aramidam, tapno addalat ta maidulin mo. Ay, wan alakay. Nang runay ita, tanguminam at aminan agagatangan. Anya nga ti trabaho ti karuba tayo di tabangir. Jemot lalaki ti kanayon arumwar. Maamwak tuman ano, anya ti trabaho na. Nadagdamag no anya ti trabaho, saan mga ibagbaga adyan ni turak iti may sa apasdag. Aywun kababain. Masapul ati amuda kat di adal ka. Kan adda na pintas at trabaho. Di damat lamadlaw na ita, di sinti ang karumrumar. Di damat umay ijay ayan ko apasdag. Ibain ko nga ibaga nga awan trabaho. Kun masapul mo't ati amuda kat nangato ti saan mo iti trabaho. Dahil ti rumban, bakit? Di kaaruba mi mo't iti boarding house day ta. Ay, asit kak man. Gumatgata mo't iti saka ti manok. Gumatangak mo't iti sabali. Hi! No, jak agkamali. Si ka di kaaruba mi, saan ka di? Wan. Si kamot di ka barbaro nga agab-abang iti asidag mi, saan ka di? Wan, siyak ni Anita. Sigod a sekretarya aki di barangay mi. Kay kayak nila kay kung agyanak laan kanon iti balay ang mga sikaso ken kuana. Syakmat ni Nora. Sayang ati trabaho mo i-give up mo. Nariga tagsapol iti trabaho ita. Nalakamot ket iti agsapol. Masaduta ka mapanagtrabaho. Kasta ka di? Siyak, tumultulong ak nga aglako iti pwesto ti kabsat ko. Isupay ati tangdan ko. Aglaklako ka iti pwesto? Pinadas ko mo tinaglako idi. Diyak maanusan tinakatakdar na agmalmalag. Makabannog. No siyak, ananusak ta isupay ti tangdan ko. Saka mo ti manok day ta ginatang mo. Imbag man no kaya ti kabalay mo day ta. Siyak, to'y breast ti gatanak. Taasan akayat ti kabalay ko day ta saka ti manok. Nagkita kami ka ni Anita iti tiyendaan. Iti paggatgatangan iti naparte a manok. Sino nga nita? Di ka barbaro akaaroba tayo. Gumatgatang ak itay iti saka ti manok. Imay nakisao. Kahit anya nga itimbaga na. Nasa una, asigod ka no as sekretarya, ngam pinaikat ka no nilakay na. Imbag man. Nangato siguro ti sweldo ti asawa na. Taimpaikat na pa iti trabaho ti asawa na. Dayta nga rod ti hatap ko. Kun saan ka no akaya ti kabalay na ti saka ti manok. Iso breast chicken ti ginatang na. Dakkel nga ron ti sweldo ti asawa na no kasta. Naranaak mo di kaaruba tayo di tiyendaan. Siguro nababalaan ti trabaho ti asawa na dayjay. Tasakalaan mo ti manok ti ginatang na itay. Nalaklaka siguro, iso nga iso ti ginatang na. Tapno saan amadlaw nga agrigrigat tayo. Breast ti manok ti ginatang ko. Ay, awan lakat nga rod na bati akwartakon. Sa nabali basta ipagarup da abak nang tayo. Imbagak pa'y nga rod asigod a sekretaryaak ngam pinaikat na taagtagibalayak laangan.
Di na pusipos mo nga ro ti ulo ti karuba. At dantumot pa nagsangom iti asawa na. Pusipusak tumad ti ulo na. Apalan da tayo lakit di, nga uray agrigrigat tayo mat. Miguel, umuna ako na itsendaan. Taawan kadwa ni Mana nga agi-display iti lako na. Naplantya mo tan jibadom. Nakahangar iti kwarto. San ka unay nga agdardaras? Amangan mo agbalasiw ka man adagusan. Hindun kwan, nadisgrasya ka dita kalsada. Naira na la siguro di dandanipan na kadungpar ko. Tanabartok nga minti driver. Pedestrian lane mati ayan ko. Rumbang nga agsardang tulugan, no ada agbalasiw. Wen, nga maganad kalata. Taadda dagiti driver akas kasero ako nada. Wanan, saan ka ngagdanag? Saan to ang maulit dayjay? Dagasan kanto inton malam. Tagkuyog tang agawid. Anya nga ti trabaho di asawa ni Nora. Kanayon mo't adisente no rumwar. Mamuantan tumot laing Mabainak lang kami namang damag. No kas diyang agkalugan kami iti jeep. Padasat tuman gayam adamagan iti anak da. Pagad-adalan nga tama ti anak da. Kolehiyo nga taday jayan wenno high school pa ila nga kas iti anak ta. Diyak amo Ay, wen gayam. No agturpos ti anak ta iti high school. Mapagadal tapay nga ta. Ay, panagkunak kat santa ka ba ala na pagadalin. Tabasit mo ti sweldo. Nangina pa iti abang dito paggigyanan tayo. Dahito nga roden abang ti papapanan ti sweldom. Iso nga rod. Saan mo't nga rod akas laijay ayan tayo ama banin lang nga agipatakder iti kalapaw. Diyak mo't katagyan iti kalapaw laang Kalapaw lang nga roden tinagyanan tayo idi ijay. Kalapaw manan ita. Ipalagip ko panagbabayad ti abang ita. Ang mga nukaslay di pinapanaw ko. Ano madanon ti panagbabayad kat di pa'y lagbayad. Danag yu ayamanong. Day talakit din abang ti kwarto ti saan ko amabayadan. Ay nasayat no kasta. At dangamin agab-abang saan ang makabayad. Intun madanon ti panagbabayad. Sana kakastamanong. Manumot laangan ngay day tajak mabayadan. Namnamak nga ron ti panagbayad mo, tada pangaramata kiti kwarta. Amumay, daytoy lang ti pangnamnamaak. Madamag ko man gaya manong. Mano ka di mo ti pagbaybayad ti kaaruba iti abang da di ta pagigyanan da. Ni ka dinura ti dakdakamatam. Wen manong, manungay mo ti pagbaybayad da iti binulan. Sulo damot da ita may sa abasit abalay. Ginatangdan dayta asular, balay da daytan, santa nga agab-abang. Ha? Balay da gaya man da ita? Ne, madamamat gayam ti balaybay mo iti linabaam. Nanglangan ak iti trabaho, tapno makalabaak. Naurno nga nak ngamin. Awan mat ngamin matangdanan nga aglaba. Adamat laundry shop. Ingka agpalaban a ijay. Ay na, napadas kon tinagpalaba iti may sa laundry shop. Ngam ada nasukatan iti sa bali. Napan ko yung subli. Kan napukaw ti may sa akamiseta ni Lakay. Ay, kasta aya. Amang ano nagkamali mo tinang isubli. Ay, nalabit akasta. Isu akay kayat ko asya kung timang laba iti morang mi. Ay, madamag ko man gayam. Pudno ka di asular yun tinagtakderan tabalayo. Ay, Juan, inkarkarigatan mi ngay nyornongan. Nangina ngamin ti abang itan. Adda kumamot magatang asular, taggumatang akmanmat. Juan, may mayat matlaang no ada kabukbukudam asular, kabsat. No daman gayam amo mga aglako iti sular, ibagam man kanya. Bayam ta agdamag akadagiti gagayam ko, no ada amuda. Kunak no agab-abang danura di taayanda, saan mo't gayam? Anya ti kayat mo asawan? Libre ti abang da dita? Ginatang dagayam day ta asular. Impatakder da day ta balay da. Ne, naggasat dan. Tadda sular da dito'y syudad. Ibagak nga rod kan kuana, ano adam mo na nga aglako iti sular kat ibaga na kanya. Apay kumangay baganakan ka. Adda ka di igatang mo? Imbagak laang mo't dayjay tapno agpara nga ado ti kwartak. Tapno addamot apalan na kanyak Saan laang asyak ti umapapal kan kuana. Kasano no adda mo na kat ibaganakan ka?
Anya nga iti rason mo. Nalakalaangan arasonan dayta no madanon. Itaman pa'y nga granata dito arubayan, basang. Ha? Ay, naimbag abigasyon, nana. Kanayon na namin ama kumikom kadagiti homeworks may iti pagadalan. Daman damagak balasang ko. Anya ka diti trabaho ni dadim. Mga opisina iti may sa pribado nga ahensya, nana. Ay, anya kay dayjay nga ahensya. Iti may sa alending, nana. Clerk ijay. Kasta ka di. Nilakay ko, supervisor met. Kasta ka di, nana. Uy, supervisor gayam. Nangatumot gayam ti posisyon na, nana. Supervisor mat gayam day takaaruba tayo nga agab-abang di tabangir. Nakaamwa ma-supervisor, anak. Ni nana Anita, daddy. Dinamag na nga rod noon niya ti trabaho yo. Imbagak amay sa kayo a clerk. Dinamag mo ka di ma, ti trabaho ti asawa na. Saan, mami? Imbaga namat kalpasan a dinamag na ti trabaho ni daddy. Isumat lagayam nga idigim matangak iti saka ti manok. Kat kuna naasaan akaya ti asawa na ti saka ti manok. Nubak nang da. Apay nga rod nga awan bukod da balay. Ang mga no ijay lugar da, kat dakkel ti balay da. Daytoy kadilaang ti sweldong. Imbawas da matikinan ko ije kantin. Kinada pa imbawas da sa bali. Ay, kasanungay abnatak daytoy ita. Awanon LPG, panagbabayad pa iti abang. Awan pa'y bagas tayon. Di nakmat ngamin ilutuan iti balon ko. Tapno saan ako nga umutang ije kantin na pagtrabahuan mi. Nanginamot ti makanijay, nang runa no utang. Ay, kasanung ata daytoyon. Sapa imbaga ni Manong Simon ang masapol nga agbayad akon iti upa ti kwarto tayo. Imbag ta nagranatan diti arubayan. Adan ti solar apasapsapol mo. Ha? Adan? Ay, sapay kay papautang ko idikal man tay kwarta nga igem ko. No kayat mo, sumurot ka kanila kay. Takasaritam ti katrabahuan nang aglaklako. Ha? Kuna nga min di kasinsin ko nga adda ka numagatang iji ayanda. Ijay laangan ti paggatangak. Kasta ka di. O sige, ibagak nga rod kanila kay ko tada kamin ti manggatang iti solar. Naitad ko mat nga minan iti kabagyak ti igem ko a kwarta. Adda ka di pa'y paggatang mo? Adda pa'y kwartam? Agsarsarita taman kit di dito'y arubayan tayo. Ay na, mapana ko maidyo pwesto ti kabsat ko. Ngam kunana amang rikap dapay kano. Tadanas kan nga aramidan na. Kontento ka kadimot iti sweldo nila kay mo? Ha? Siyak, oray supervisor ti asawak. Kurang latta ti sweldo na. Ha? Marianita! Imbagtanda ka dito eh. Ay, asidigmat gayam ti pagtrabahuan nila kay mo iti pagtrabahwak. Ay na, Maray. Adda aksidente na pasamak iji ayanda. Ha? Anya nga aksidente? Adda na loose brake at truck. Kat dinungpar na ti building. Sus. Nadungpar na pa'y ti may sa janitor. Ay, Nadong party, janitor ko nam. Mare. Ay, sus. Impanda ka nun iji morgue. Ta dead on arrival iji ospital. Ay, janitor mat gayam di asawa, Mare. Morgay ko nam. Mare. Ala, umay ka. Kaduan da ka mapan ijay. Kaasi ka mat. Ay na, pipito asawa. Kapaya pinanawan nagbatad. Kasano ka pa itang ayawi di jay lugar tayo. Katawan pulos kwartak. Anya nga ita ti aramidag. Mangiluganak nga ikan ka. Anya nga iti usarak iti punerarya. Ala, Mare. Ibagak iti kabagyak nga usaran tayo tilugan na. Isunti pangiluganan tayo. Diyak amo ti aramidag. Diyak amo no kasano nga ipag na ti papeles. Tapno mayawin ti asawak. Tulungan da ko ma.
Kan may saan, diya ko na mo basa ka nagsurat. Di ka agda nagmaray. Tulungan da ka, no saan mo nga mo ti aramidam. Saan ka nga ginlalaing kan agpamarang? Tama ibutaktak matlaang ti kabaalam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinda ibasa ti Proverbio 22, versikulo 8. No agimula ka iti bukal ti kinakillo, rumosing ti didigra, kat agibusto ti panangidadanas mo iti sabali a tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Ay masurunak no malaglagip ko ti manugang ta. Marigrigat matlauna yain tawan pa'y dagana at alunin na. Ay, aga at apakpaikit din. At inalawa at talon ta ti inalmanan day dya alalaki. Ay, saan lang nga atap? No di kat day tatipod now. Ay, unay mat ngamin dya anak ta. Kasla mapukpukawan iti lalaki. Diyakit din mamirmiraot nga awan pulusan ikuan at ipinili na. Ginayuman samit day dya amartin ti anak ta. Ay, no apay mat ati pay anak ta tinakatumpong iti kasi aklasit lalaki. No mabalin na ko mga ibabawi ti panagasawa da. Ay, sinalbag ngamin day ta nga ayat-ayat. Taiso ti rason ti anak ta. Ay, ayaten na kano day dya mamirmiraot. Papanam ka dita nagsapa ka mar. Inakman mangala iti panaw, tapalawa at basit ti kalapaw ta. Mabasa ngamin ti asidag ti ruangan no agtudo. May mayat nga agpaiso no lumawabas si ti malinungan. Mabasbasa ti asidag ti ruangan no agtudo. No makaalak-laki di iti adu a panaw, uray nalawa ti atapak. Tapno mayat apagyanan iti aldaw no napudot. Mangikabil kan tumatan iti papag tapno may mayat. Ariglado day tabakat. Inak nga ron mat aglaba di tawaig. Saan na bali? Taas si dagmat dito'y kalapaw ti waig. Ala, inakmatan, bakat. Diyo ka di kayat ti mapanagyan ija balayo. Nagdakkal mat ija balayo. Mabain mat nila kay ko ang makipagyan kami latta kada tatang. Ay, managbabain ngamin nila kay mo. Ngam, nagagat kan nasingpat. Sa anak mat siguro nga agrigat iti sidong na. Sa maysa, nadungo mat kanyak. Ay, uray nakiasawa ka itibak nang, no naranggas ka na imot, ay, awan serserbina. Kay kayat ko pailaang ni Martin. Tanaragsak kami adwa. Uray marigrigat ti adda ka bibiyag ni. No ngay ayaban na kayo ni nanang mo, ija balayo. Nilakay ko ti mangaddang no kayat na amapan kami. Wano saan. Panagtatalunan. Agam nasakit mo't day tasikat kan sakam ako nam. Ay, Kasanukan ngay ang makatalon. isungarod. Ingkan saya banja anak ta. Kanti manugang ta. Tagyandan di tawi. Ni Martin ti pagtalunain. Wensang agpaiso Imbag lang nga da ibabaon, no kasday nga agtudo. Una, agiwayway itinuang ka nagaradaw. Ay, jakmatan makaradaw. Kaputan na sakit ti sikat kan sakak. Sige, tama pa anak iti ayanda. Damag ko ang nagpatakder da kano iti kalapaw da iti kakaiso na asular da Martin. Anya,
Kalapaw. Day tala ang ti kabaalan day ja amartain. Kasano nuada sa nga ilida. Ay, no nagtungpal ko man ni Lisa iti imbagak alipaten nanday ja lalaki. Di mayatlat ako matibiyag na. Nakaumay kayo matnanang. Umunag kayo Sanen. Umay ko la ibaga asaan ang makatalon ni tatangyo. Tanasakit ti sikat na. Umay kayo kuma. Tada kayo ti katulungan na nga agtalon. Ibagak to na sumangpat ni Martin. No kayat na nga umay kami ichay, nanang. Anya ko mga iti di na kayat. Di yung mapanawan to'y kalapaw yo. Naragsak kami dito'y kalapaw mi, nanang. Ay kasta pa'y ita. Ngam inton awan makanyo. Kasanon. Naragsak kayo kadilata. Saan mi mat nga ipalubos nga agbisin kami? Tanagagat ni Martin, nanang. No agpay sumatla ang anagagad. Ibagam nga rod. Taumay kayo ijabalay. Ala, ibagak. Apaman asumangpat ni Martin, nanang. Imbag ta simangpat kan lakay. Itay pa'y nga urayan ka. Ne, adda ka di parikot, bagat. Apay nga inururay na ka. Imay itay dito ni nanang. Ha? Ne, anya nga iti ginagara na. Kaya't da kan ni tata nga agawit ta ijibalay da. Tatulungan ta kano idang agtalon. Kaya't da mapantay di balayda? Saan ka di adidak kayat? Sa anak kano ama ibagay kan ka. Tawan kano dagami. Idinto, tanalawa ti dagayo. Saan nga min akabaulan ni tatang kano ti agtalon? Tanasakit ti sikat na kan tumang na. Ubing paimot ni tatang. Apay ang nasakitan ti sikat kan tumang na. Awan inubingan no sakit ti pagsasaritaan, lakay. Oh, kasano? Anya ti pangadang mo? Agawit ta ka ti ijibalay da tatang? Ne, gargarat yung samad day taawit mo, pare. Wan pare, mapan kami ije balay da katugangak. Tatulungak kanong agtalon. Itatag ka sa pulan iti kadwa ng agtalon. Kaya't na namapan kayo di balay da, pare? Masapul amapan ko tulungan tagkasapulan kat nga rod. Amok ti ugali ti katugangam. Mata pobre. Tanang nga to ti panagkit-kita na iti bagina. Idi pa'y laeng. Nadlaw kon, ti kinamata pobre na. Ay, sayang. Naunaan na ka nangalakan ka. Kasapulak ti kadwa di talon kahit. Ha? Kasta ka di? Ay, sayang. Ay, kasapulan mo't ngamin ti katugangak ti kadwa na iti talon. Anya ti kunam lakay. Pimanawan dali sa iti kalapaw da. Wan, bakit? Sabay kahit ko akasugpon iti panagtalon ni Martin. Angam, imo na ti katugangan na nang ibagakan ko na. Ay, sayang. Uray siyak. Kayat kumat ni Lisa, tanagagat. Ngam no kas pangarigan kayat danto ti makisugpon kadata iti panagtalon, ay kayat ko lataan. Masigurado, di da maanusan ti ugali nila kay Matyas. Pag ko naamot, katugangan naman. Ay na, amo kung ti ugali dahi di alakay. Nagkaro ti kinamata pobre na. Manugang namot ni Martin. Pabainan na nga ta. Adadaki di akanayo na apabainan kakabalay dan taon. Into nagkita kayo ka ni Martin, agdamag kantuman. Mabainak nga agdamag ka ni Lisa. Taama namot di masaknan. Agdamagak taasidag mo titalon nila kay Matyas, kan titalon tayo. Anyat urasain. Apay adi pala rumor ti asawa mi ti siledyaw. Nag-overtime ang nagarado idirabi tas silag ngamin tatang. Iso ana puyat. Anya nag-overtime. Masadot kit di nga agarado Mapanmat lang inton madamdama Uriin kayo kita ang tinarado na ijitalon. Basit lang ti saan pa yan alpas. Ay rumbang lang nga galiptak ta asawam. Saan lang amangan ti pagalistuan na. Anya pa ilaang ti kayat yu, tatang. Nagagat mo ti asawa. Uray nagagayt. Tawan mat sa nikwana nga obrain na. Awan mat la serbina. Tatang. Agpay sumait.
Saan ka day nga awan apulusan ni kwati asawam? Nakapubpobre anay kamang. Apay ang nagawit ka, nagkanta sa papaylaeng. Umay kakadimang ilaban. Nalpas ko timay sa akal lang tatang. Pinaginanak pa ilang jenwang, tamabisin meten. Dagay ka kumaidjay tambak ata na sa papaylaeng, mate. Umayak mga lay ti danom, tamakain inom dananang kanlisa. Naparpartakak kanu ngamin amag na, iso asyak timay. Madama ti sekada. Awan tanom dito'y balay. Ikagsak do'y jay gripaw. Sige tatang, inakargaan to'y galon, ngaypan ko iji ayanda. Jay dua alata ti alam. Asiwam, tayawid mo dito'y balay. Apay agalon lang ti isak daw. Sige, tatang. Naibayag ka mo't lakay. Anta ka di dinagas mo pa'y. Awan ngamin danom iji balay. Napanak pa'y si Makdo, sakbay ngay mayak ditoy. Anya ka di ti araramiden ni tatang iji balay aya. Andiyak amo Dinamag na, no apay anasapa ka si Mangpet. Kung anakid din, amapanak ka numang ilaban. Ay na, pasensya mo ni tatang lakay. Ubing pa'y mat. Apay akas lag kabawan. Saan nga kabaw bakit? Talaga akas jay ti kababalin na. Ala, ano santan lakay? Wun bakit? Ano saklat ta ni tatang? Nalawa ka di pa iti sana naraupan. Ay, basitan. Tainawis ni Martin, dagiti gagayem na. Nagpatulong, tatulungan ng tumot kanu ida. Babit tayo nga ron amakalpas no kasta. Alisto ni Martin. Ay, imbaglakit di taadda akadwa tayo. Rumbang lang tayo nasawa nakit nga ron ti anak ta. Ay, jak ni namnama anagagat gayam. Dakkel ti maitulong nakadata, no kastoy apa nagtatalaw. Sa anak lama ay ayo kan kuana. Awan mat sa ni kuana. Anya nga iti pangbiag na iti pamilya na. Nang runa, kahit nalaing mat ngagputot. Mabiyag na mo't siguro, tasaan mo't asado. Umanay lata ka day na makitaltalon. Awan mat nga ron talon na. Day tati parikaut. Ti kinaawan sa ni kuana, ti makapadismaya. No mabalin ka jak kaya ta para iti anak ta. Ang agasawa dan lakay. Saanan ang maibabawi? Pare, kumusta nga iti pan nakipagnaadyo iti katugangan? Ay, kuntun umaya pa nagtatalon. Mangkita ak iti sabali apak ikaduak, pare. Jak magustuhan ti panagsasao ti katugangak. Kuna akon kay talaga kas jay na dahil katugangan pare. Nasakit ti panagsasao na, pare. Nagasidaglat italon may. Isa narwama kon iti panagsasao na. Ay talaga nakaro. Ipagpagapuklatan ka ni bagat ko, pare. Abay, kagura na ka nga ta ni bagat mo. No, sungbata mo maminsan ni katugangan. Jak ngamin kayat, nga adda pagsakitan tinakam na kanyak. Isu alumikli kaklatan iti riri. Imbag ka nagkita ta dito tiyandaan, Mare. Adda ngamin napatag nga ibagakan ka. Anya ka di day jay mare. Ay na, naaprobaran ti ipapanmi ka nila kay ko ija abroad. Ha? Ni, jak amo nga agabrod kayo gayam. Kaano? Mabiitan. Kat kayat nila kay nga ipiyar kada kayo titalon ni. Tapumanaw kami kat ngaron. Mabayag kayo iji abroad? Nalabit akasta. Siyempre, no makasarap kami iti trabaho mi ijay, agbayag kami siguro ijay. Imbag man. Di kan tumat mangliplipat Ay katuan Apaman ang makapanaw kami. Da kayon to kumati agyan ijabalay. Tapno madaldalusan lata. Ay, umay ka intapay agmerienda. Kabayatan ti panagsarsarita ta. O sige, ilibrim lakit de. Nay, apay nga da kayo pala dito'y balay. Di ka pala napanidya talaw. Makauma kayo akabalay. Tatang, kaya't mi pa'y kumati agyan dito'y balayo.
tapno matulungan da kayo. Ah, Ang ladingitan mi. anya ti kayat mo asawan. Pumanaw kaming tatang. Mapan kami ijay balay da Tony, tada kaming tiagyan. Agabrod da ngaminan. Kat da kami matantimang talon iti talon da. Anya, pumanaw kayon. Uwan tatang. Saan ka di ana umakayon kada kami? Sige tatang. Mapan kamin. Aha. Ay, napandan. Ay, awanan katulungan kiti talon ka. Ay, kasano dahi tuyay? Saan anasaya at timang idadanas, tagbalatak to matlakan ka. Surusuruwam timang ipatag, tapno naragsak ti biyag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 13, versikulo 4. Nupay kasano ti panagtarigagay tinasadot iti maysa a banag, pulos adinan to magunod. Tinagagat a tao, maala na amin akayat na. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Sikati kaladawan, darasem, taamang nga makita na kamanin ni sir. Di mo isursurat dita no anya nga oras asimang petak ha? Anya nga ron nga ti isurat ko. Ang liba ka kidin no anya ti oras asimangpet ka? Di damat nakita no anya ti oras nga isasangpat ko. Kanayon kalakas ta. Madaksanak matano saan a husto ti ikabil ko. Agpirma kakit din, tao mo nagkadita ayan ti trabahom. Adda ka din ni Lara akadbak? Itay pa'y Husto mo rad tapno da makita na trabahuan mi. Gaputa saan ang matagtagari ni Lara. Kanayon mo matan sa oran maipapan iti oras ti trabaho. Sirib kan sikap lang. Awan nga min amuna da dya kadwak. No saan ko ngayon sirak? O di awan ko mamot trabaho na. Agawa am abilangan na kita. Di mo liplipatan nga ilista amin. Tapno adamot maisubmit ang nagapuanan tayo. Apay no tulungan na kami ngamin, Manong. Tapno daras malpas. Isungarot ngayon sirak ka dito. Tapno adda ibabaon ko. Akas kadwak. Ad-adon tumanen ti magapuanan da di tabangir ngam da tayo, Manong. Sana bale, tasaan amiraan ni boss data. Nabayaga kon dito. Iso asyak nga rin ti agbalin a supervisor. Supervisor? Wen, masigurado. Tasyak ti kagiddan na asimrak dito'y a factory. Nadanda ni pumanaw ni Matt akas supervisor iti factory. Asino nga tati matala ka mabalin ngay sukat kan kuana. Kita no asino ti kabayagan kan kagagatan kadagiti emplyados. May mayat kumapay laang ni Matt. Ngam di mat mabalin nga igawid. Talaan matan ti anak na ijay abroad. Ni kumameri at timekeeper, hangam, di nakabaalan ti umalatiw amapan iti sabali a departamento, tapilay ngamin. Marigatan lakid ti amag na. Nagagatmat ngamin iti, iso ana siya anakan ko ana, kat pinagbalin ko laangan at timekeeper, gapo iti kasasaan na. May mayat ko man lalaki. Mas respetuan dagiti lalaki nga da iti babaan na. Nangrunan dagiti adalok-loko na nga teenager. Iso alalaki ko matikayat ko asumukat kin ni Matt. Asino nga ron ti mapilim kadakwada? Kita ak dagiti records da. No asino ti kanayon amasapa.
Tadyak kayat ti kanayon amaladaw. Masakit ti tiyan ko analpasan na nga na. Ay, iridep ko ba si Tito Suli? Numakita mga domay. Ringan na ka. Kasano ngay, nadyak masiputan nga daumay manong. Imposible di mo masiputan. At dalat tamangig mo nga rin padik ah. Agtugaw ka laangan di tatugaw. Saan ka amaturog? Taoras pa'y ti trabaho. Tapay nga isuro na. Kanayon ko nga aramidin da ito'y. Gimawan makadkadlaw. Sirib kan sikap, tiramatan. Awan makaipulong no disikalaang. Ang padasam, tapaikat ka no ipulong na. Saan nakmat apay ikat amanong? Kaasin ni nanang ko no awan igatang ko iti agas na. Iso nga kinawatan ta. Hala, partakam ti agtrabaho. Tapno di damadlaw. Adi ka tultulungan, wen. Masapa ken maudi ka nga agawin. Tapno isupay ti matrabahwam. Nalawag? Adu ti orders a noodles. Masapul kita amin dagiti trabahador. Tapno agtrabaho da amin. Awan ti agtugtugaw no oras ti trabaho. Matungpal, sir. Kagap-gapok iti bangir apasdak. Madama ti impake dagiti taga-impake. Masapul asakbay iti naituding a deadline. May deliveran dagiti produkto. Imbaga kon kadakwada, sir. Inton bigat ti pan nakaikarga ti produkto iti truck. Nasayat no kasta. Masapul kita amin dagiti maisagana. Tapno awan ti madelay nga orders. Wen, sir. Imbaga kon kadagiti para karga. Masapa da inton bigat. Tagkargada. Tapno masapa met nga grubwat ti truck. Good. Madingamin no saan tayo maited ti orders iti naituding aldaw. Ta umalis dagiti buyer iti sabali a factory. Si kansamo ti kasasapaan asumsumrak dito factory ading ko. Si kapay ti kanayon ang maudi nga agawin. Tapno ado ti magapuanak manang. Jakmet paabak ka dagiti sa bali a grupo. No kasta ko maamin ang grupo. Di ado ko mati finished product tayo. Kasta ka di manang. Nabuntog ka di ti kakadwang agtrabaho. Ay, dayta ti pudno. May sa dayta aparikot. Tay kunadan, ano awan ti pusa, agraira ti marabutit. Sa bagay, pudno day tamanang. Adda di ti maladaw lang aruden, sa dot pa'y ngagtrabaho. Kaasi ti mang susweldo kan kuana. Awan progreso. No sadot, kan managbaybay ti empleyado. Sige nga rod manang. Inna kon agtrabaho, ta isupay ti magapuanak. Dandanimad ga magabrudan ni supervisor. Mayat agundaway ah. Sapay na anos ni supervisor tayo. Siyak ti kabayagan nga empleyado ditoy. Sigurado siyak ti sumukat kan kuana. Kasta nga tamanong. Wen. Ubing pa'y dagiti empleyado. Siyak ati maikari. Oh, di awagan dak tumutan iti Sir. Di ka nga rod mang liplipat agbalin kanton a supervisor, sir. Basta agtulnog ka iti amin nga iparamid ko. Alaan kanto a sekretaryak. Kanayo nakmet ngagtultulnog, sir. Itultuloy mo ah. Tapno dakkel tinamnamam nga agbalin a sekretaryak. Mary, alaman namin dagiti records mo tada kitaek. Mangrugi iti anya abulan, sir. Mangrugi iti daytoy atawen. Iti bulan ti January. Ariglado, sir. Inakalaan iti ayan ti files ko, sir. Ipan mo iti opisina ka. Adda kami iti kan ni mo. Uwan, sir. Isurot ko. Apaman ang maalak amin nagiti kasapulan nyo a records. Ay, huwag gayam. Intun rabi, ada umay mangikabil iti CCTV iti tunggal departamento. Saan mo nga ibagbaga kadagiti empleyados? Madlaw dan to sir. Iti nga to ti pakaikabilan na tapno saan anak katinilaw. No saan da tumangad, saan da manlaw. Mayat tinapanunot yo, sir. Makita no asino itati sa doon. Kamin.
Ato'y dagiti kasapulan nyo a records. Ada amin ditan. Agyaman nak. Rugyak man nakitaan ti kayat ko amaduktalan. Anya ti kayat yung asawan, sir? Babaan ka dagiti records. Ado, ti maduktalak. Awan ka din ipaaramid yun, sir? Payaban kanto no at damanan ka sa pulak. Adaman lamadamag ko, sir. Pudno ka di apumanawan ni supervisor? Dahil nga rutim baga na. Diyak mo. No aging kakaano ti kada na dito'y paktorya. Ay, sayang ba't nga rod ano kasta, sir? Nabayag basitan ka supervisor dito eh. Masaya ang anak mo't nga rod. Ang awan mabalin ko. Anya ka di dagita papeles. Adumot. Umay ka tatulungan na kamangkita ka dagiti papeles. Anya ka di ti kitaan ta kadagita papeles. Kitaan ta dagiti kanayon ang masapa nga empleyado. Dita ka di ti pangibasaram. No asino ti isukat mo a supervisor. Depende. Numaya ti performance na kas empleyado. Maawata kun ti kayat mo asawan. No asino ti makita ka maikari. Isunti sumukat. Apaman nga ag-resign ni Matt. Apay abinitbit mo matantibag mo, Manong. Saan pa'y apa nag-aawid? Ay, nasakit ti ulo. Ay, di mo ibagbaga. Nagawid ako na. Kasanungay no makita na kanima ng Mary, Manong. Nakita ka na pa ni Jayan ni Boss iji nga to. Di na makita, norumwarak. Kasanungay jay time out mo. Nalaka lang nga irasunan daytan. Anyan tungay tibaga, Manong. O di baga ka nalipatak ti nagpirma. Tanaudi ka nagawid. Kastalaeng. O sige. Pimanaw latan. Ad-addan ton asadot. No iso ti agbalin a supervisor ako nana. Makitam ka di ti records dayto agnagan iti Lara. Anya ti may papan iti dayta. Kanayo na masapa kan maladaw nga agawid. Ngam saan ang nabaybayadan ti overtime na. Ta saan mat ang nagfa-file iti overtime. Kita man ti records na. Kanayon ang masapa. Ken kanayon ang maudi nga agawid. Ang daytoy mataw ni. Kanayon ang maladaw. Ken adu tilangan na. One, kat nilara, no agsabat kami, nadayaw kan narespeto. Uray siyak. Narespeto ken naisampay. Kasla nasaya at tao. Kat daytoy matagnagan iti Tony. No kanayon amana daw, masapol nga ijay ayan dagiti agkarga ken agdiskarga ti pagyanan na. Mayalis to dayta a tao. Ije ti rumbang a pagyanan na. Ket no saan na makaanos, hadda kan kuha na dayta. Sir Henry, adto yan ti resignation letter ko. Agyaman nak iti kinasingpet yo, kas boss kada kami. Ay nasingpat kamot nga empleyado. Ahon gayam, maanga intun umay alawas ti programa ti factory. Kaya't kung adda ka, tasaan ka pa'y mat nga ag-flight. Ay kat, bakay dayawak ti umay tumabuno iti anniversary ti factory, sir. Akas panagyaman ko mat iti kinapunom kas empleyado. Nabayag ka mat dito yung factory. Saan ko mat amalipatan da ito yung factory yo, sir? Uri adda akon iti sabali apagilyan. Sila lagi paktulat ta. Namnamaak nga rod ti kaadam iti dayta nga aldaw, mat. Ti anniversary ti factory. Ibagayon to kadi, no asino ti sumukat kanyak iti dayta nga aldaw, sir? Maawis tayo kano amin at tumabuno iti maangay nga anniversary celebration ti factory. Mabalin nga i-anunsyo ni sir no asino ti sumukat ken ni supervisor. Nalabit a kasta. Ngam, adun to ti sorpresa ang maimatangan tayo iti day tangal daw. Wala. Pakaragsakan tayo met amin at tumabuno.
Saan ka di masapol formal attire tayo iti daytangal daw? Wen akas pang respeto iti panang celebrar tayo iti daytangal daw. Nangag mo, Lara. Masapol, formal attire kanto iti daytangal daw. Tapno maibagay ka kanyan. Nasken ka di pa'y, Manong? Una, si kamit. Alangan anak ka formal attire hak. Idinto ta naka-casual ka lang. Oy, sana bagay ti kasta. Madi akitaan. Ita tanalpas tayo nanangan. Kaya't ko nga ipagsa ti panagyaman ko kanimat. Adaytad ko a certificate of appreciation. Akas tanda ti kinapununa nga empleyado. Oy, congratulations iti pamadayaw, supervisor. Asino nga iti sumukat kan ko na, boss? Kadagiti nakita mi a records amin ti trabahador. Adda ti kanayon a masapa. Ken maudi nga agawid. Kat iso ti maikari nga agbalin a supervisor. Sino nga ta? Asino nga? Kat sapay kuma, tatong palan yu amin nga ibagana. Taison ti sumukat a supervisoryo. Asino nga, boss? Kahit kung nga ipakita kada kayo ti monitor ti CCTV. Makita yu dita tinapudno nga empleyado. Ala, kitaan nyo. Kitaan nyo ni Tony, maturog, Nilara ti sumukat ka supervisor. Kat si kamat Tony, mayalis ka iti ayan dagiti para bunag iti produkto. Anya, agbalinak a kargador. Nagkasang matanda ito. Kababain. Puunan ti kinagagat tapno magunod ti arapaap. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 22, versikulo 9. Agparabor ka kat ibingayam dagiti napanglaw iti taraon mo. Mabindisyonan kanto iti daytoy nga aramid mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ipimanaw tayo dito yung nagpa-Amerika. Daytoy lang balay tayo tinakatakder iti daytoy adiso. Wan nga roon. Itan, adumatan akal kalapaw ti aday ti asidag. Ayan nga ta ni Jose, binilin ta amang kita iti balay tayo. Umay to siguro. Maminsan samot lang nga umay agdalos iti makadomingo. Day tamot kit diti tulagan tayo. Umay naladalusan, kalpasan na, irekap namanan. No kumasaan anadawal dagiti anak na. Pinagyan ko kumaida dito'y balay. Saan ba't nga amin tamartilyuan da apagay ayaman dagiti alikaman kan tawa. Sayang. No apay matakas da dagiti ugbing na. Martilyuan dalatan titugaw no dagiti tawa. Siguro dadakalan dagiti anak na ita. Nakarubot ka mat, adda ka di pakitang danam ita? Inak agdalos di tadak kalabalay. Jak nakapan idinapan alawas, tanagguri-gurak. Saan ka amakadwaan? Taglabaak ita. Kabalak ti agdalos, nga oray may maysak. Alang arod, ingkan. Tapno makaawid ka matla adagos. Napanandag iti ubing. Ay, napandaman siguro na ijay waig.
Nagala da iti bukbuka, ig nga ilako da. Anya pa'y nga iti maala da abukbukaig. Ado ti ubing ang mapmapan agala. No adda maala da abasit, pagtitipunan da, tapno maurnong. Danda ni awanan maala abukbukaig. Pati pa'y ikan, kat danda ni awan maala iji tao. Kanayon mo't ngamin dagiti dadakkel abang ka amapan agkalap. Datayo ababasit abilog laang ti pagkalap na. Awan maala tayo. Numabalin la kuma. Abugan, dagiti dadakkel abang kang agkalkalap. Tani, di damot mangibatin iti para kada tayo. Ne, adda kayo matgayaman, madam. Mas daawak, tanakalukat ti balayo. Da kayo matgayam. Wan, talon nga aldaw tinapalabas, manipod simbangpot kami. Kaduam ka din ni sir. Wan, barok. Manula ang atawan nga awan kami. Nagadumatan akal kalapaw iti asidag. Papanawon nyo ka di ida, madam. Ruwar ti inaladan nyo. Ang masakupan nyo ti ayanda. Apay, sa dino tinagapuan da kita. Iti isla at dinanon ti danom, idinagginginad, madam. Di ta tinagkamangan da, tas anamadanon ti danom. Kastagayam. Saan mi ida papanawan? Takaasid mo. Nagsimpat kayo talaga, madam. Dagiti daduma di ta ababak nang. Padimulis da ti babalay dagiti margrigat. Nang runa, numasakupan da, tinagpatakdaran da. Nabayagan ka mo't lakay. Anya day taawit mo. At danda, madam. Ket inted da dagito'y adilata. Ket nagsarsarita kami pa'y, sakbay ang nagawidak. Imbag man, tada dilata nga insangput mo. Awan nga minamnamak nga ilutok asidaan tayo inton aldaw. Nasingpat da talaga. Saan da kanu apapanawon dagiti nagpatakder iti kalapaw di ta masakupan da. Ay, imbag man. Man-mano ti kasta abak nang. Ay, ngamday di akonrad. Nga akin ko iti dadakkel abang kaapagkalap. Awan bibiyang nakadatayo. Kat no imbaga ti kaaruba tayo. Api na ikat na kanu ti may sa abasit abilog nga inmasidag iti dakkel abang kada. Ay, di kayat da. Isuda lang ti agbyag. Iparit da nga adda umasidag iti bangkada. Da kayo ang nagbalay dito igid ti baybay. Ikatin niyo ti kalapawyo. Tagparamidak dito'y iti resort. Apay, bukwayo ka di daytoy? Tapno pa ikatanda kami laptan ditoy, sir? Nagturid ka na si kababae. Aniya ti pagkarkarit mo, ha? Awan pagkarit ko. Ngam awan ngamin papananmin no pumanaw kami ditoy. Saan ko naparigot da ita? No kinabaalan niyo ti nag-squat dito'y. Kabaalan niyo met ag-squat iti sabali. Urayan mi ti Cruz family amang papanaw kada kami. Isu ti amuming akin kukwa ditoy. Ta sino tinangibagakan ka ako kwa ti Cruz family da ito'y? Kukuak da ito'y! Nabayag kami ditoy, sir. Awan papanan mi. No papanawan da kami ditoy. Awan bibiyang ko! Saan ka di ang masakupan da Mr. Cruz ti nagtakderan ti kalapaw tayo iti asidag ti baybay? Wamat, apay ka di. Imay itay ni Don Conrad. Kunana apumanaw tayo kano. Tapaaramida na iti resort ti igit ti baybay. Awan karbangan na amang papanaw kada tayo. Tadi namat kukwa da ito'y. Apay nga imbaga na ako kwa na. Sige, iuman ko kan ni Mr. Cruz da ito'y. San abali, tasimang patdan. Ay, dada ka din. Ay na, madanagan namin. Ang mga no agpilit ni Don Conrad amang papanaw kada tayo dito eh. Ay, nalabas mat na di Don Conrad. Numuna, takayat na abukudan ti ikan iti baybay. Di na kayat nga agkalap tayo mat iti adalam apasat ti baybay. Uwan nga Rod. Dandani saan nga umanay apang taraon tayo ti makalapan tayo. Tagpatingga tayo laang mat iti ababaw. Ay, kanayon ang nakaharang dagiti dadakkel abang kada apang kalap. Di tay makadanon iti adalam apasat ti baybay.
Madam, saan ka di masakupan yu amin ti asidag ti baybay? Wan, adda ka di parikot, Jose. Kung amin, madam. Jebak nang akin ko ka iti dadakkel abang kaapagkalap. Ibagbagan a pumanaw kami kano. Tapaaramidan na kano iti resort. Ha? Kasano ko maapaaramidan na ti masakupan mi? Madanagan kami, madam. Amangan no mangibaon iti mang demolish iti kalapaw mi. Sino day taabak nang ako nam? Kabagyan kano tinangato a politiko, madam. Saan agapo ta kabagyan tinangato a politiko kat iroruman na kayo? Ti baybay ti pagtataudan ti taraon nyo. Manipud at dadag iti dadakkel a bangkada. Basitan ti makalkalapan mi. Saan mo ka dingam-ambo ti bagbagada at Don Conrad nga akin kukwa kadag iti dadakkel abang kapagkalap? Apay aya. Kayat mo ka di agayaman. Saan? Kayat na kanungamin a pumanaw dagiti squatters di taas idag ti baybay. Tapaaramidan na kanu iti resort. Anya. Apay, aparamidan na kat di namat kukwa. Dayta nga ro timbaga kadag iti kakadwa ni Jose. Tapno di mang namnama dayta akunrad. Una ak iti plano na. Anya ti kayat mo asawan? Siyak tagpaaramid iti resort. Ket dagiti squatters ti pagtrabahoek. Tangdanak ida iti husto tapno damat pagbiagda. Mayat sa nga agpaiso tinapanunot mo. Makatulong tapay kadag iti marigrigat. Isudan tumot ti agbalin nga empleyado iti resort. Ibagam kadagiti kakadwam nga agnaed iti masakupak, Jose. Amin alalaki, agtrabaho da iti ibangon tayo a resort. Matangdanan kayo amin. Agpaiso ka di, madam. Maadaan kami iti trabaho. Pudno dayta. Mapanan ipag na nila ka iti papeles na tapno mairugin ti proyekto. Inak nga ron ibaga kadakwada, madam. Maragsakan dalakit di. Katinton malpas tinasao a resort. Ag-training kayo amin. Tada kayo mo ilang tagbalin ng empleyado. Madam, anya ka dito sursuruan. Tamasapol nga training. Lifesaver. Dagiti agtrabaho iti pakanan ken pagtagilakwan. No addan to trabaho mi nga squatters. Awan to ti agbisin, madam. Dayta ti tartarigagayan mi iti asawak. Iso nga agtitinulong tayo, Jose. Agpaiso ka di? Damadam ti agpaaramid iti resort, dito ayan tayo? Uwan ka no. Kat imbaga kadagiti kakadwa lalaki, tamaki trabaho damat. Adda nga ro din trabaho yun, no kasta. No kanumalpas ti resort, datayo kanu ti masuruan nga agbalin to nga empleyado. Nagsaya atin no kasta. Maklaat to ni Don Conrad, numarugyan ang makali ti asidag ti baybay. Tapagbalinin kat nga rod adakkel a swimming pool. Nagpintas to nga ro ti lugar tayo no kasta. Mangipatakder kanu dasar iti pakanan, ken pagtagilakwan. Agkasapulan da nga ro iti trabahador no kasta. Kasta ti kayat ni sir, akas tulong da kanu kada tayo. Ay na, bendisyonan ti apo ti kakasta at tao. Ay, ammo na akitan ti pagsayaatan ti pada na atao. Saan akas ken ni Don Conrad nga agong? Sino tinang ibaga kada kayo? Akalian nyo tiigit ti baybay, ha? Ti akin ko kwa, tinangibaga, akalyan mi. Apay ka di, sir. Sino nga aking kukuha? Ket no kukuwak na itoy? Manipod pa ide. Amamukon, no asino ti akin ko kwa ditoy. Napandala ang iti Amerika. Ngam ita, addadan ditoy. Natadam ti dilam si kababay. Ibagam kanyak, no asino dayta, tagsarita kami itinalapat. Ha! Tiyan mo kat nabaybayanin dayto'y adaga. Apay ko nabaybayan. Adda na dutukan amang bambantay iti daytoy adaga. Sino?
Ni Jose Agayam. Nasaya at ataw day dyan. Iso a pinalubusan na anang ipatakder kami iti kalapaw mi ditoy. Kayat ko akasarita dayta a Jose. Kaya't da kano akasarita, sir. Pudno ka di, asika ti katalak ditoy. Uwan, sir. Nabayagan asyak ti katalakda. Apay ka di. No kaya't yu akasarita ti akin kukwa. Mapan kayo iti balayda. Madama ngamin ti trabaho mi. Nagbastos kan a lalaki. Ibaw na ka mapan makisarita, iti kung kunayong aking kukwa iti daytoy adaga. Ha! Sak, ti aking kukwa! Kasanaw nga rod ang makasarita yu ti akin kukwa. No saan kayo amapan iti balayda? Ayan ti balayda. Day tadakkel a balay, sir. Masigurado nga dada dita. Apay nga ipeteng na ako kwa na ti daga. Kasta talaga dagiti agum. Ibagad ako kwada ti anyaman a makita da. Agom a talaga. Anya nga ta ti pagsasaritaan da kada ma'am. Awan ti pagdanagan tayo. Ta kompleto ti papeles da sir kan ma'am. Natangsit lang day di adon Conrad. Taadda kabagyan na a politiko. Ayunan ka di day ta a politiko ti kinaagom na. Ay, jak mo. Ngamday ta ti sangka ibagada. Si kagayam ti kunkunada a Conrad. Anyat gagaram. Apay, anya ti ipaaramidyo iti masakupak adaga? Anya ka di ti kukuam. Adda ka di igem mo a papeles. Nabayag ngawan kayo ditoy. Iswa siya kung ti aking kukwa iti dito apaset ti baybay. Makitam ka di, dagiti dadakkel abang kay jay. Kukwa ka amin dagi jay. Urayawan kami itinabayag. Tadda dinutukak. Ang nagbayad kadagiti rumbeng ababayadak iti gobyerno. Saan na mabalin? Kuna ti kabagyak a politiko, ako kwa kun kano daytoy. Agkikita tayo iti husgado. No adday mo a papeles. No siyak, kumpleto ak iti papeles. Naiya pa yan. Kalat matay ti nga angin kan todo. Wan nga ron. Kat awan matidamag nga adda bagyo. Kumita kayo iti baybay. Nagdakkel nga alipugpug. Ay, unay day jahin nga alipugpug. Saan nga tanga umay ditoy? Delikado no umay ditoy. Kitaan nyo! Ay, tinumba na dagiti bangka da Don Conrad. Ay, ininot alum na dagiti bangka. Una yung tinagmamaayan da. Awan makalisi. No tinakaparswaan ti agpungtot. Ako nada. Malmalpasan ti proyekto tayo. Pumintas to ti lugar tayo. Gapo amin kada kayo kanisar, ma'am. Binindisyonan na kayo ti Apo. Kumusta nga tamot na dyan nga agum? Nadusa nga ta? Di tay amo ti pasamak no nadusa, wano na ira na laang. Ngam no nasaya at kaatao, adayo amadusa ka. Ti managparabor, at adupay a parabor ti supapak a magunod na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.